Waktunya unboxing paket. Nah, kemarin sebenarnya itu aku habis dari Kudus, habis kulaan gitu loh, karena stoknya banyak yang habis. Ternyata masih ada yang ketinggalan. Ternyata yang ketinggalan tuh daster. Karena aku harus stok, jadi kan aku nggak bisa langsung ke sana tuh. Ya, aku paket aja. Emang sekarang kan zamannya juga masih banyak yang paket gitu ya. Yang penting apa namanya nanti cukup lah kalau dijual lagi gitu, nggak rugi gitu. Untuk paket ini itu besarnya 3 sampai 4 kilo. Aku pakai ekspedisinya Joyo. Jadi ongkirnya tuh sekitar 24.000. Gimana menurut kalian? Mahal atau murah kalau paket segede ini 24.000?